Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gavril Gaydarcı adına teoretik liţeyin başlankı klasların üüredicisi Alla Kasım. Zaman hayır olsun sizä, Alla Andreevna, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi, dinnenmäk vakıdınızda da geldiniz, katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına. Zaman hayır olsun, Polina Dmitrievna. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Alla Andreevna, nicä bileriz, bir aydan biraz taa zeedä, nicä 2024-cü üürenmäk yılı başarıldı. Annatsanız, ne soy çıkışlarlan etiştiniz yılın bitkisinä? Yıl geçti bizdä islää. Uşaklar yılı bitirdilär, hepsi islää. Biz, üüredicilär, pek hoşlandık, ani uşaklar savaştılar da üürendilär islää. Bitkidä çıkışları bän bilä var nicä söleyim, ani hepsimiz işledik, hem biz, hem üürenicilär, hem analar, bobalar, zerä onnar da yardım ederlär uşaklarına. İslää bitirdik biz, bilä çıkış var nicä söleyim. Kaç üürenici sizin klasınızda var, söleseniz? Bän üüredici başlankı klaslarda, ama işleerim yarım stavkada, bir dä üç klas. İki ikinci, hem bir üçüncü. No, onnar geçtilär ötää dooru bu yıl. Söleseniz, ne soy onnar uşaklar bu yaşlarda? Angıları çekederlär, güç bän söleyecez, okula gelmää? Uşaklar açık, yok yalan tarafı onnarda, yardım etmää severlär, üürenerlär. Deyni bän üürederim gagauz dilini başlankı klaslarda. Havezlän üürenerlär, her gün uroklara açan gelerlär, şen, biri-birinä yardım ederlär. Yok te prosto taraf uşaklarda. Söleseniz, ne duyêrsınız, açan uşak çekeder okumaa sizin dersinizdä? Ne soy duygular sizi kaplêêrlar? Bän tölä bakêrım uşaklara da söleerim, bän mi üürettim uşakları okumaa da, onnar ölä islää okuyêrlar ana dilindä. Şen duyêrım kendimi hem dä görerim, ne soy çıkış oldu benim üüretmendän sora, açan onnar okuyêrlar. Duyêrsınız mı, ani ana, bobalar, babular, dädular uşaklarlan lafederlär gagauz dilindä evdä? Bir boyuna lafederlär, ama bir boyu kendi analar islää bilmeerlär dili. Bekim lafedämeerlär uşaklarlan, ama derstä biz lafederiz ana dilindä. Uşaklar havezlän üürenerlär bizim ana dilimizi, söleseniz? Bän 5 yıl yoktum, dekrettän sora çıktım. İlktän bana zordu, zerä bendä vardı kendi klasım, bir dä aldım ana dilini üüretmää. İlktän bana zordu, kendimä zordu. A sora bir aydan sora üürendik biri-birimizi uşaklarlan da girdik bir nestä çukura, nicä sölemää. Bir çekettilär islää beni annamaa, üürenmää. Da bulduk biri-birimizi bu derstä. Besbelli, onnar sayêrlar sizi okulda nicä onnarın anaları. Onnarın var kendi okul anaları, ama bän ana dilinin anası olacam, bilä taa dooru sölemää. Hep kadar derstä üüredici nicä bir ana gibi götürer, annadêr uşaklara, maalesef bu küçük yaşta uşaklara deyni annasınnar hepsini. Söleseniz, Alla Andreevna, ne sizä en önemli işinizdä başlankı klasların üürenicilerinnän? Bana hem önemli benim tarafımdan, ani bän olayım uşaklarlan açık, eni işleri vereyim uşaklara. Neredä var nicä biraz şen olayım, diil sade üfkeli durmaa urokta, üüredici lääzım olsun hem şen, hem neredä lääzım biraz durgunsun. Uşakları lääzım çeksin senin dersinä, o hem önemli iş. Benim uşaklarım çeker, onnar gelerlär derslerä dä baarêrlar: "Ura, ana dilimiz!" Bunu görersiniz hem dä duyêrsınız herbir dersinizdä, ölä? Da, da. Kısmetli üüredicisiz. Nicä siz bulêrsınız yaklaşmak herbir uşaa, çünkü bilersiniz, onnar güç bala evdän çıktılar. Bekleerlär, onnara yaklaşsınnar, sölesinnär, nicä bir mama olsunnar yannarında, bir fikir sölesinnär, bir laf, doorutsunnar onnarı. Biz üüredicilär universitettä geçtik psihologiyayı, biz bileriz psihologiya tarafından nicä yaklaşmaa herbir uşaa. Deyni için herbir uşaan kendi var kalitesi, kendi, gelmiş büün şen, büün gelmiş küsülü evdän. Lääzım ölä yaklaşmaa uşaa, ani annamaa onun duygularını o moment da çevirtmää onu islää tarafa. Çünkü uşaklar pek duyêrlar. Duyêrlar. Duyêrlar insanı. Da. Bunu duyêrsınız kendiniz dä, ölä? Da, evet, duyêrım pek. Olêr ölä, ani uşaklar gelerlär küsülü, söleyecez, evdän dä yaklaşêrlar sizä nicä bir ana, anaya da söleerlär ölä, ani te, bendä bölä, bölä oldu, bän küstüm. Olêr, ama bän, onnar çekedersälär bana sölemää evdä işlär, bän savaşêrım seslämemää, çevirtmää, zerä üüredici diil lääzım çeksin uşaktan ne olêr evdä. Hem dä bilsin bunu. Lääzım diil evdä ne olêr, ne onun duyguları, ne sölä, ne istetmää götürmää onu, ani çıksın o duygudan, o prost duygudan. Ama seslämeerim ne olêr evdä, bän brakmêêrım lafetsinnär, ne annatsınnar bana ne olêr evdä. Bän sanêrım, bu pek dooru, hem dä sora sanêrım, ani o uşak genä sizä yaklaşmayacek. O yaklaşacek bana, ama annadacek kendi duygusunu, ama diil evdä işlär ne olêr. Bu pek dooru, ani vakıdında bu iştän sapıttırmaa uşaa. Deyni uşak diil lääzım annatsın ne olêr evdä. O evdä lääzım kalsın. Diil lääzım hepsi bilsin ne ondan aylesindä olêr. Bän ölä sanêrım. Söleseniz, nicä uyêr ilk klasın üürenicilerinä meraklandırmaa üürenmäk prosesinä? Çünkü onnar sınaştılar evdä, onnarın vardı kendi grafikleri. Burada lääzım üürenmää, okumaa, durmaa derslerdä. İlk klasta biz lafederiz derslerdä. Biz hepsini yapêrız aazdan. Üüreneriz lafları aazdan, göstereriz resimneri aazdan, çıkardêrız o laflarlan cümlä. Sora koyêrız kompyuter prezentaţiya ya da gagauz dilindä var şindi çizgi filmleri göstereriz uşaklara. Temaya görä hepsini biz aazdan annadêrız hem uşaklarlan barabar üüreneriz. A evdä onnar onnarı sade tekrarlêêrlar ana-bobalarlan. Ne pek severlär uşaklar derslerdä, söleseniz? Okumaa beenerlär, taftaya çıkmaa, taftada işlemää, toplamaa pazlları, resim olsun da sora annadêrlar o resimdä ne oldu, ne görerlär onnar. Sora biri-birini beenerlär kantarlamaa, kendi işlerini, bulmaa yannışlıklarını. Çok iş beenerlär yapmaa onnar. Gözledersiniz dä, sanêrım, ani sevinersiniz, ölä? Da, da. Nesoy üürenmäk metodlarını siz sayêrsınız taa efektiv başlankı klaslar için? Aazdan metodlar hepsi. Açan söleersin, gagauzça bilmeerim, nicä, штурм, мозговой штурм. Açan hızlı nesä söleersin dä, onnar lääzım ötää dooru sölesinnär. Sora efektiv nesä yazmak işlerdä, neredä laf kaçırılmış, onnar bulsunnar, ya da bukva nesä dä yok, bulsunnar. Resim dooru koysunnar o cümleyä görä, yapsınnar masal gibi işi. Tölä metodlar taa efektiv, açan sän onnarlan oynêêrsın, ama işleersin dä, diil sän bütün urok oynamaa. Siz nicä üüredici, söleseniz, duyêrsınız mı, ani ana-bobalar uşaklarınnan zanaatlanêrlar evdä ya da zanaatlanmêêrlar? Duyêrım. Pek söleerim saa ol analara hem bobalara, deyni için pek yardım var bu gagauz dilinin üürenmesindä. Bän uroklarda vererim, onnara vererim tekrarlamaa evdä, nesä dä yazmaa. Onnar belli, ani evdä yapêrlar analarlan hem bobalarlan. Hazırlanêrlar, nicä lääzım olsun. Da, hazırlanêrlar, nicä lääzım. Alla Andreevna, söleseniz, ne siz sayêrsınız taa önemni başlankı klaslarda? Bilgilär mi ya da terbiya etmäk mi? Bak, geler, ani bilgi hem terbiya etmäk, onnar giderlär yapışık biri-birinnän. Birdän bilgi verärkän, nesä görärsän momentleri, lääzım terbiya etmää dä uşakları. Elbetki, bilgilär taa önemli, ama terbiya etmäk dä gider yanında. No, çünkü terbiya etmäk çekeder taa evdän, söleyecez. Da, evdän, da. Nicä siz baalantıları kurêrsınız başlankı klasların üürenicilerin ana-bobalarınnan, söleseniz, uyêr mı kurmaa baalantıları onnarlan? Uyêr. Ana-boba annamadıysa da, tema ya da ne evä verildi, onnar yazêrlar bana, bän onnara cuvap ederim, ya da telefon açêrlar. Her kerä cuvap ederim onnara, ani onnar dooru annasınnar da kendi uşaanı koysunnar dooru yola o ev işindä. Var grupanız mı? Var grupa, herbir klaslan var grupamız, orada biz sözleşeriz. Büünkü günnär bunu kolay yapmaa. Da, elin, dooru. Sölesin, nicä var nasıl yardımcı olsunnar ana-bobalar uşaklarını sınaştırsınnar deyni uşaklarını okula, çünkü taa bir şey söleyecäm, uşaklar gelerlär evdän başka grafiktä. Burada gelerlär, onnara bir şey geler fasılcana. İlk, sanêrım, ilk günnär, ilk aftalar zorcana. Sora onnar çekederlär yavaş-yavaş. Ama nicä te ana-bobalar tarafından söleseniz? Ana-boba tarafından ilk günnär onnar getirerlär kendi uşaklarını okula, deyni için korkêrlar, çok araba var sokaklarda. Geçmää yolu zor, bekim uşaa uzakta yaşarsa da getirerlär onu. Ama baa geler lääzım biraz brakmaa onnarı şansora kendi başına, diil kendisi gitsin okula. İlktän götürsün ana-boba, ama sora şansora lääzım brakmaa onnarı kendi başına. Zerä var üürenici, belli, ani hepsini yapêr ana-boba onun için. Te taşıyêr çantasını, giindirer onu. Lääzım birazcık şansora 7 yaşın onnarı üüretmää, kendi başına işlesinnär. Ya da korkarsızlar, kolversinä gözletsinnär onu. Gözletsinnär ardından da, da. Yolu geçmäk tarafındansa da. Çok mu bölä uşak var, angılarını duyêrsınız, ani ana-bobaları getirerlär? Yok, o varsa da bir uşak ayledä ya da ne, ayırı, te bir uşak pek büük, bu da küçük, te ozaman duyulêr. Ama taa çok uşaklar kendi başına ne isteerlär. Ama da bilersin, ani var üürenmäk süreci okullarında uşaklar kardaş, kızkardaş, taa büük gelerlär barabar, da. Barabar gelerlär da ozaman taa kolay ana-bobaya. Taa kolay ozaman ana-bobaya. Söleseniz, Alla Andreevna, ne kadar önemli ana-bobalar tuttursunnar deyni uşaanı üürenmäk proţesindä? Lääzım annatmaa, ani o üürener kendinä deyni, diil anaya-bobaya ya da üürediciyä. O, lääzım uşak diil sade annatmaa, ama bekim göstermää dä, evdä okarsa da ana-boba, uşak görer, ani o okuyêr, o da azıcık okuyacek. Ama görärsä uşak, ani ana-boba bütün gün telefonda oturêr, uşak da ölä yapacek. Uşak görer, ne yapêr ana-boba, da onu yapêr sora o. Sölemää o az, lääzım yapmaa. Büünkü uşaklar annêêrlar mı, neçin onnar gelerlär okullara, ne onnar bekleerlär okuldan, üüredicilerdän? Çoyu annêêr, ama bir boyu ana-boba söledi, onun için geleriz. Sora onnar annêêrlar, ani onnar kendi için üürenerlär. Taa erken bu vakıtta. Erken, da. Söleseniz, ne soy kalitelär lääzım olsunnar başlankı klasların üürenicilerindä? Üürenicilerdä. İstemäk üürenmää, olsun lääzım yaratmalı uşak, ani her türlü iş çıkartsın, utanmasın, lafetsin islää, arkadaşlarınnan barabar oynasınnar, olmasın bir tarafta, te bölä uşak lääzım olsun. Sıkınmasınnar. Sıkınmasın da, şindiki gündä o uşaklar giderlär ileri. Açan bir tarafta durêr uşacık, üüredici onu kaldıracek, ama o utanarsa da zor ölä uşaklara okullarda. A ne soy kalitelär ozaman lääzım olsunnar başlankı klasların üüredicilerindä? Annamaa uşaklar, psiholog tarafından kalitelär hepsi lääzım olsun. Ani annamaa uşaan kalitelerini dä yardım etmää uşaa dooru yola basmaa. Vakıdında lääzım olsun. Vakıdında görmää uşaa, açmaa uşaa. Hepsi uşaklar açılmêêrlar kendi başına, lääzım üüredici onu açsın. Uyêr mı sizä açmaa bu uşakları, hem dä ne soy bu proţes geçer, annatsanız? Savaşêrım açmaa, bendä vardı pek çok uşak utancak. Var uşak, angısı da savaşêr baarmaa, ölä sınaşmış yasladan da, ani o sam cuvap eder. Bän onnarı savaşêrım üüretmää, ellerini kaldırsın. Da hepsi var klasta, diil sade o uşak, angısı sınaşmış cuvap etmää. Bän ilkin sorêrım o uşaklara, kim utancak. Onnar ilkin bendä işleerlär. Sora bunnar. Cuvap ederlär mi uşaklar, angıları utanêrlar? Da, onnar açılêrlar sora. Onnar bilerlär bekim cuvabı, ama onnar utanêrlar. Utanêrlar, da. Eer sizdä olaydı kolaylık diiştirmää bişey başlankı klasların sistemasında, Nedän Allandaylan çekedeceydiniz? Bän diiştireceydim bizim bu notalarımızı, notaları ţifralarlan. Zerä uşaklarda yok stimul üürenmää. Kablederlär onnar renkli resimneri, ama diil, yok onnarda haves, haves üürenmää ölä, nicä biz üürenärdik, açan notalar vardı. Bän bunu diiştireceydim ilk bunu. Çünkü nota sisteması taa meraklı. Sora bän diiştireceydim bunu, ani yaslıylan okul lääzım barabar gitsin, zerä onnar ölä, ani okulda üürenerlär azdan taa çok lafetmää. Çok kişi ne okul isteer üürenici bilsin, o üürenici bilmeer, deyni için metodika yaslan bir, metodika şkolan bir, te bunda diiştireceydim, ani onnar barabar bir türlü gitsinnär. Hem kiyatlar da olsun o metodikaya görä, ama diil ileri gitsin. Te bu iki moment ölä. Da, bunnar büük problemnär. Bekim etişiriz, ani onnar açacez onnarı da, yapacez nicä lääzım. Elbetki, siz yakın 20 yıl çalışêrsınız bu üüretmäk sferasında. Sanêrım, ani belli ettiniz, gözettiniz, nedän lääzım çeketmää, diiştirmää. Söläsiniz, neylän ayırılêrlar büünkü başlankı klasların üürenicileri taa ileriki üürenicilerdän, deyecez, angılarını siz üürettiniz 10, 15 yıl geeri? Bu uşaklar taa havezlän üürenerlär nesä dä eni işleri. Progres gider, uşaklar da giderlär, savaşêrlar o progreslän gitmää. 10, 15 yıl geeri uşaklar taa tölä nesä yoktu havezlär, üürenärdilär, ama diil nicä şindiki. Şindiki uşaklar taa pek annêêrlar, ani te lääzım olmaa progres gibi uşaklar. Duyêrsınız? Da duyulêr. Onnar taa çok iş bilerlär. Elbetki, oldu, kompyuterlär oldu, açıldı hertürlü derslär, neredä onnarı üürederlär robotehnika bilimneri. Çünkü tehnika asiri. Da, tehnika asiri. Ne sizä deyni en zor zanaatınızda hem dä ne getirer sizä sevinmelik? Bana zanaatımda zor bir iş, ani bizdä ölä zanaat, ani biz evdä dä ötää dooru işleeriz o zanaatta. Bizdä yok dinnenmäk okuldan sora evdä. Pek zor fizik tarafından, deyni saalıklıyım diil pek, ani dayanmaa çok derslerdä durmaa. Te bu beni birazcık nesä eder. Ama şindi hepsi getirer, uşaklar islää, ana-bobalar islää. Benim iştän insannar da bizdä loyal, annaşılı insannar, biri-birinä yardım ederlär. İştä diil zor te bu taraftan. Şindi taa pek duyêrım kendimi. Nicä kendi sözünüzdä, taa ileri sözünüz, Alla Andreevna, siz ileri götürärdiniz fizkultura derslerini. Da, ne getirdi? Çok, çoktan, çoktan da. Ne getirdi sizi başlankı klasların üüredicisi olmaa, gagauz dilindä götürmää dersleri? Bän universiteti bitirdim üüredici başlankı klaslarda. Açan beni yolladılar, biz nicä üürendik parasız. Biz lääzım 3 yıl yanında sade işleyelim. Da beni açan yolladılar liţey Gaydarjıda işlemää. Yoktu o zaman bana klas. Hepsi vardı kendi klaslar, kim bana vereceydi kendi klasını. Bana verdiydilär o zaman fizruk olmaa, sport götürmää. A bän okulda yoktur gittiim o derslerä, deyni benim fizik tarafımdan diil lääzım gideyim. Da ne istedärdilär, evdän dä gülärdilär, ani bän her kerä gitmärdim sporta da kendim götürerim bu dersi. Ama biz nicä üüredicilär yakışêrız götürelim başlankı klaslarda hepsi dersleri. Biz o metodikaları üüreneriz da yakışêr. Fizik, sportu üüredärkän taa duyardın kendini saalıklı. Şölä. A sora bana verdilär klas. Bän klasımı bitirdim, sora dekrettän sora da aldım sade gagauz dilini üüretmää. Elbetki, ders dersä benzämeer. Da, da. Nicä siz dinenersiniz dönüp geeri evä okuldan? Çünkü küçük uşaklarlan işlemää zor. O üzerä, ani herbirinä lääzım bulmaa anahtarcıı. Da. Gelerim açan evä, lääzım birazcık dinnenmää, biz üüredicilär bilmeeriz dinnenmää. Bizdä lääzım sabakı günä hazırlanmaa, plannarı yazmaa, hazırlanmaa prezentaţiyalar, nesoy eni metodikalar bulmaa, ani uşakları meraklandırmaa derslerimizdä. Onun için bizdä evdä ikinci smena olêr. Sora da üçüncü aylennän. Aylemiz bizim sınaşık, ani biz üürediciyiz dä, lääzım işlemää evdä dä ötää dooru. Onnar bizi bilä kablederlär. Sanki üüredicilär evdä dä mi üüredici? Olêr, var ne zaman, var ne zaman onu dersin, ani sän annêêrsın. Koşulêr üüredici, no lääzım durgutmaa kendini, zerä uşak sä üüredici görmeer, o sä görer ana. Ana gibi. Da. Durgutmaa vakıdında kendini. Lääzım vakıdında durgutmaa. Zerä üüredicilik hep ka üstünä alêr anadan. Dooru söleersiniz. Angı kıpımı, angı momenti sizin üüredicilik praktikanızdan siz hiç bir zaman unutmayacınız? Söleseniz, oldu mu ölä? Oldu. Olay. Oldu bir oluş. Bän taman çekettiydim üüretmää, 2008-inci yılda tölä, üüredärdim. Uşaklar sınaşık bana, beni görmää sport kostümünnän. Burada da kasabada gezinärkän gördülär beni kısacık yubkaylan, fıstıylan kısacık. Da o çocuk ölä baktı bana da dedi: "Alla Andreevna, o sizsiniz mi? Siz üürediciysiniz." Da bän ondan sora giinmedim dä kısa yubka başka, fısta başka. Çünkü oldu ölä, te bunu hiç unutmayım. Çünkü uşak biz bölä diil dä o kadar büük, neçin ki. Küçük uşacık da, ikinci klasta o zaman. Ona pek oldu minnat. Şok gibi. Şok gibi da, ani Alla Andreevna diil sport kostümünnän, ama kısa fıstıylan. Çünkü annaması da yoktu, ani yoktu, ani Alla Andreevna diil şindi okulda. Da. Götürmeer dersleri, ama bulunêr kasabanın içindä. Ondan sora bän kısa giinmeerim. Kaldı aklınızda. Utandım, utandım sansın tölä te. Söleseniz, hazırlanmakları eni üürenmäk yılı için çekettiniz mi yapmaa? Çekettik, çıktık otpuska, ama otpuskayı duymêêrız, hazırlêêrız plannarı öbür gelän yıla. Nesä diiştireriz, ani olsun sora daa kolay işlemää. Uşaama biraz vakıt vererim, o gidecek bu yıl ilk klasa, ondan her gün işleerim, ani o da okusun, sora üüredicisi demesin, ani bän üürediciyim da benim uşaam bilmeer bişey. Savaşêrım. Hepsimiz bileriz, ani şindi dinnenmäk zamanı, herbir uşak savaşêr dinnenmää ana-bobasınnan. Sizin var kolayınız danışasınız bu uşaklara, angıları şindi dinnenerlär. Daa tezlää vakıtlara sürecez, çekecek genä eni üürenmäk yılı. Bän benim üürenicilerimä dileerim, ani onnar dinnensinnär. Ama dinnenärkän lafetsinnär sade gagauz dilindä. Unutmasınnar, ne üürendik okulda. Hem saalıklarını korusunnar, zerä büünkü gündä hem önemli uşakların saalıkları. Hem ana-bobalar ne hem pek lääzım alsınnar esaba te bu dinnenmäk vakıdında? Ana-bobalar da lääzım alsınnar esaba, uşaklar pek beenerlär su içindä yıkanmaa, lääzım korusunnar uşakları, çok olêr momentlär diil islää. Korumaa lääzım uşakları yazın. Pek sıcak havalar, lääzım giinmää kafalarına nesä da, ani güneş yakmasın, prost olmasın uşaa. İmekleri lääzım yıkasınnar, emişleri hem meyvaları olmasınnar kirli, lääzım isinnär. Ellerini unutmasınnar uşaklar yıkamaa, korusunnar kendilerini lääzım hem uşaklarını. Dooru sölediniz, Alla Andreevna. Nicä taa ileri söledim, yakın 20 yıl siz çalışêrsınız üüretim sferasında. Hiçbir zaman fikirinizä gelmedi mi diiştirmää bu zanaatı başka zanaata? Osa bu sizin sevän işiniz? Bu benim sevän işim, ama bän o insanım, ani bän beenerim hertürlü tarafta kendimi görmää. Bu benim kalêr herkerä işim. A ondan kaarä bän başka işlerdä dä işleerim. Şindi biz işleeriz Elena Dmitrievnaylan, rus, açtık o saalık. Biz savaşêrız yapmaa muzey meditsiny. Da bän hem orada da, hem burada. Orada bän nicä grafiçeskiy dizayner hem uçreditel, a burada da bän üürediciyim. Bir-birinnän onnar baalanmêêrlar, ama bän beenerim her erdä kendimi göstermää. Hertürlü sferada kendimi buldum, gördüm. Siz cuvap ettiniz onu, ne bän bekleerim. Çünkü istedim sizä sormaa, ani siz erinizdä durmêêrsınız. Herzaman bişeylän, bişeylän zanaatlanêrsınız. Bileriz, ani Gogolä sokaanda yaptınız uşaklar için, söleyecez, merkezdä. Sizdän çekiler bu iniţiativa. Büünkü günnär uşaklar var neredä zanaatlansınnar. Var neredä ana-bobalar vakıdını geçirsinnär barabar kendi uşaklarınnan. Ne taa düşünersiniz? Nesoy düşünmeklär var fikirinizdä okuldan kaarä taa? Bän, sölediniz, ani te yaptık uşaklara deyni er. Bän yapmadım kendim. Saa olsun bizim primar hem onun yardım yardımcıları. Ama saa olsunnar bizim analar da, kim benimnän barabar kaçındılar bu işi, ne istettilär, açtılar da bizim uşaklar pak erdä oynêêrlar. Nesoy iniţiativalar da, bilmeerim, bekim yardım etmää hep bän açıkım. İdeyalar yokkana bişey olmêêr. İdeya çekildi sizdän bu uşaklar için merkezi açmaa, yapmaa. Da, dooru. İdeyayı bän açtım, biz topladık imzaları. İmzaları insannardan götürdük, götürdüm bir annaylan primara o imzaları, onnar sovetniklärlän annaştılar, ne istettilär dä bir yıldan sora, ama bir yılın içindän bän gidärdim her gün, her gün gitmärdim, ama ayda bir kerä gidärdim, ani zem adam unudêr, onun işi var başka da, diil sade bizim uşakların eri. Üüredici nasıl duyêr uşakları, üürenicileri okulda, ölä dä duyêr onnara ne lääzım, dışarda da söleyecez. Da. Maasuz bu da sizi çekti, söleyecäm. Da, ölä dä oldu. Deyni kendim uşaam da oynardı orada, başkasında uşaklar. Herkerä kirli gelärdilär, yırtardılar portallarını, zem orada taşlık vardı. Da tölä ideya geldi dä, annaştık analarlan, biz ilk yıl boyadık, bizim primar verdi bizä boyalar, boyadık kendimiz, saa olsun. Sora da ikinci yıl yaptılar bizä oyun eri, saa olsunnar, söleerim. Hepsi analardan. Nesoy taa ideyalar var mı fikirinizdä sizin? Ne geliştirmää deyecez? Çok ideyalar var, ama onnar taa poka, taa o etapta, ani diil bitirilmiş. Sölämeyecäm taa nesoy ideyalar. Bitirilmiş olsun da sora varınca lafetmää o işlär için. İslää o zaman. Bekleyecez, açan onnar sizä geliştireceklär da siz geleceniz burayı da annadaceniz, ne taa eni düşünersiniz yapmaa bizim uşaklarımız için, bizim kasabanın ilerlemesi için. Saa olun, ani çaardınız. Saa olun, siz dä, Alla Andreevna, buldunuz vakıt, taa bir sıra söleyecäm, dinlenmäk zamanınıza geldiniz büün. Yazdık bir meraklı programa, hepsi uşaklar için, hepsi ana-boba için. Saa olun. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu bir meraklı insan, Gavril Gaydarcı adına teoretik liţeyin başlankı klasların üüredicisi gagauz dilindä Alla Andreevna Kasım. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.